Хәйерле кис, дуҫтар! Бөгөн беҙ балан бәлеше әҙерләйбеҙ. Бының өсөн беҙгә кәрәк буласаҡ 550 грамм он, 250 грамм ҡаймаҡ, 250 грамм аҡ май, 1 йомортҡа, 1 балғалаҡ тоҙ һәм 300 грамм шәкәр кәрәк буласаҡ. Ҡаймаҡҡа бер пачка разрыхлитель һалабыҙ. Тоҙ. Һәм май менән ондо баҫабыҙ инде. Ошолай он бутайбыҙ һәм ҡаймаҡты бушатабыҙ. Ошолай ҡамыр баҫабыҙ. Ошондай йомшаҡ ҡына ҡамыр килеп сыға. 20 минутҡа һыуыҡ урынға ҡуйып торабыҙ. Бына был баландарҙы көҙ көнө йыйып, банкаларға тултырып, 3 сәғәт духовкала бешереп алдым. Шәкәр һалмайынса ғына. Бына 2 табаға эшләйем бит инде. Шуның өсөн 2 табалыҡ әҙерләйем. Бына алдан ҡыҙырылған ондо һалып сығабыҙ күберәк кенә итеп. Сөнки баланың һыуы аҡмаһын өсөн. Шулай уҡ шәкәр боны һалып сығабыҙ. Шәкәрҙе күберәк кенә итеп һалабыҙ. Сығабыҙ. Ҡомбағаш майы менән сығабыҙ. Можно йомортҡа менән. 180 градуста 40 минут тирәһе бешереп алабыҙ. Сәйегеҙ тәмле булһын, рәхим итегеҙ. Рәхим итегеҙ, сәйегеҙ тәмле булһын.